Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif TBS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal akibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang amba hormati tentu saja para pengurus arisan yang alhamdulillah lama tahun-tahun nomor rasul arisanku tetap berjalan dengan baik. Selanjutnya yang kami hormati para anggota, bapak-bapak beserta ibu-ibu, induk-induk dusana ambo, jamaah hadirin yang telah mano pada malam kini laba sama-sama hadir di dalam surah Musala Al-Ikhlas. Pertama sekali bersama kita bersyukur kepada Allah di atas segala rahmat dan karunia yang diberikan kepada kita bersama dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah cukup sedemikian. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Isma sita fa innaka mayyitun, wahbib ma sita fa innaka mufarrikuhu, wa'mal ma sita fa innaka majaziyun bihi. Kata Rasulullah, wahai ummah ambo, hidupilah di mata kana di dunia ini. Tapi ngenge, hidup itu pasti akan bertemu dengan kematian. Oh, jadi anak lampu gele kalau bentuknya. Apa dah jawab? Aja video call je nampak aja tadi. Ha, yalah DT kapal 6 tu lampi aja. Tu yang pertama kaji, beko dibahas. Nang kedua, wahbib masita fa innaka mufarriquhu. Sayangilah, cintailah sesuatu, tapi kata Rasulullah ingat bahwa yang kamu sayangi itu akan dipisahkan Allah denganmu. Dua. Nang ketiga, wa'mal masita fa innaka majaziyun bihi. Beramallah, berbuatlah di atas dunia ini ndak sana apa-apa mama-mama apa jo buatlah. Tapi karena kata Rasulullah bahwa segala nawak buat akan wak caliak nanti balik di akhirat. Di Bapak Ibu ada 3 pembahasan materi yang kita kaji kini. Yang pertama sekali, idui kabatu kajo mati, duya kabatu kajo akhirat. Iku bukan sembarangan bapak-bapak ibu-ibu. Kalau kematian wak calian itu duya ko biasa je lalu merahdonyo. Syanu meninggal, syanu mati, syanu lah berpulang ke rahmatullah, syanu lah ada ulu pada awak. To hari wak dengan kabar apa? Tapi awak belum pernah mendengar kabar ledoh awak mati. Belum pernah awak mendengar kabar awak mati. Kau naga ajaib kau. Kalau masalah awak mati kau to hari kau nang siang tak ada awaknya. Syanu lah meninggal tu, syanu lah ada ulu pada awak. Picubuk bayangan kau seandainya awak kau bantu mak kau mau mak ni mak. Lampir mau mak 3 tahun itu nya. 3 tahun itu nya kalau mau nyuwit sunnah Nabi Nabi umur 63, mak lah 60-an. Alah dah ke. Lah tiba lagi pak. Nunggu lagi nya mak kau ndak senayan salah sabar mak. Lagi kecil orang siko dalam hari nan tujuannya kau. Ndak senayan salah gabaa kami jamai. Tunggulah dah. Nah, nyukini nan dipakaroan tu sana mo bukan bilawak mati nak kaji. Ndak itu dah. Nang kaji Allah kasih siap kita untuk mati itu aja. Mati itu bilawak dia nya. Bisu adanya tapi secara siap.
Kalau matiku kalau perpindahan bahasa kalau mau pikir-pikir jo, matiku pindah bahasa pulang kampung. Cobalah kira-kira di Lubuk kalau buat pandan namanya apa min? Kira-kira di Lubuk Pandan kok kampung wak gatina kejawadan dengan KTP Lubuk Pandan. Agama Islam Sumatera Barat Kabupaten Padang Pariaman. Kecewa lah di sikona kampung awak. Tapi padu subane kalau awak inok manu-manu-manuangan. Ndak ada orang nang kekal di Lubuk Pandan kodo. Ndak ada orang nang kasalamu-lamu di Lubuk Pandan kodo ko. Orang ko pasti pulang kampung. Berarti kampung awak nang sabane dan itu ya kodo Bapak Ibu. Kampung nang sabane nanti diakhirai. Jadi kaji kini ko Allah ko siap kita kapulang itu tuh nyata. Kau nu sana kau pulang kau nyampang mati wak kini Allah cukup nak di bawah jo. Lu ajan mati sekali jo memanaren. Dadang kan ada orang udah aku gak mati loh Bayang indah puasa indah mengaji indah aja nah nyono dulu manggadak mati. Apa jo? Utang lo lonai dah utang lo manimo tu lah mati je. Kalau awak cobalah agak gasten aja lah bikin doa anak bapak ibu ya dosa anakmu mereka. Sumbayang indah, poso indah, mengaji indah satu. Amati apa mati ye nak muai gati. Matian nak muai di Lubuk Pandan kau tu pai mi. Sumbayang nak satu. Kasugo nak jan. Bazakai sampilik kai yang. Lamanya betul semua ke Makkah. Hanya lu dapat undangan Bago nak ke Makkah. Bayilah ne aji le jo. Hantah walau nado je saruan kile. Asia lo kamane undangan ingkin tu tak ada jawab. Arti kata undang tu lah ada dalam Quran mau hijul bait tu lah diundang deh Tuhan Allah manis tata ila sabila ugang nan mampu berkecukupan disuruh dia lah kamaka. Ada kecen dewa alun adoan nuwe saruan elai lu ada undangan ingkin lain. Coba bayangan dosa nak yang hadir. Lah kamu deko ada teruya kini untuk makan, untuk umah, untuk bagi ini begitulah kan jongkan ni ada teruya ko kaki kate kepala ke bawah bau sao suatu mati kiroe sagalona lawak kumpuan tu jauh tinggalnya jauh. Umah bagancak apa itu. Allah tinggalnya tu. Umah, anak, ladang sawit wak di Pasaman, kontrakan wak di Pekanbaru, di bandara lah di Balilo mah, mau balik rumah untuk di kontraan, iko sawah lah di Balilo Cilea, iko anak lah jadi polisi lah jadi tantan lah jadi jadian sedua lah pandai mana dia jo, jadi jadian, kirain dah ada cik jona manuhui jawab kaki lah. Di kalau awak pulang kampung tu ibarat du sana di siko bajalan pasti babua batik. Mana mangguk-angguk aja. Oi. Betul salah nangguk tu Bentuk kayu warna batik bisu. Emparen. Iya jo. Jauh na manuan baru agak kau naga je. Nah, mengajar manjaleh kenapa kau mau cari angguk itu gak camel mau jadi agak kau je nampak mau tadi ya. Tahu enggak boleh? Jadi kalau bajalan babuah bati, melenggang babuah tangan tu ada kita. Asal pulang kampung pasti bajalan babuah bati dengan tangan. Calialah di dosana ambo, pulang di Jakarta dosana awak apa di bawah Iya pun nak boleh Dodol tak jauh, dodol. Kalau pulang dari Medan ada di bawah Salah. Kalau pulang di Pekanbaru, nah kalau pulang di Padang Ningkuang. Kalau pulang di Duya kok kira awak bawa Lamang apa deh? Lamang tu nuju hari jo. Lai tentu dewa mere itu angku nang kadibo kira itu nanti amal saleh. Kini cuba tanya diri awak. Kok anda nyu tibo nama membubui jo? Kok tibo nama punya menjapui dun sana? Awak kan berpulang ke rahmatullah. Allah ko cukui nang kadibo. Jawapannya sepakainya alun lengko. Awak sumbayang saja umur sekian sampai gini ko lunci jo sumbayang waktu nan tahu wak doda nama di timur Tuhan. Tadi kalau semua magari ko na. Spesial lagi tadi ko. Alulay. Yo to sama ambo lululay. Ambo tadi sudah mengaji do di Padang Alai bebo tu ko galambe tibo magari di Padang Alai mengaji lah ke jam 8 barang ke sa jam pas tibo musik tibo. Lalu lo bay sare dah. Lah jadi magari tadi ko magari patang magari dulu segala macam iso kalau ibadah wa. Cok keciang kambo nama nanti timu Tuhan. Lu tahu wak le? Talai di tagimu itu magari tadi tindak ko jota ba ako lah. Awalan ni haji ke kong kuah, lo umrah ke ko. Kadang pulang ni makan ndak bahaji wang ke pendek panguhe. Iya. Ada mah tadi anu ko ni sarinen. Pendek macam mana?
Oh dia lah ni haji kat dendek hanya. Dari mana haji dari pasar. Haji yang ditolak. Apa ini namanya Bapak Ibu? Jadi penyakit ibadat yang kita siapkan untuk dibawa pulang, amal salih yang akan dibawa ke pulang itu kiranya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau semuanya kan ditolak gara-gara riya, gara-gara sama'a. Kalau riya dia doa nugang baik daerah. Kalau semaah disabui ke orang. Tiba dia lapor Senayan pagi ndak mesiap bibiran pak ni. Ndak ame biar indo mesiap awak kan puasa kini. Batanyo inda apa tidur orang nyo mangecian. Pai bagale kalau ni dua bagale dua mau balik tu mulai jam 9. Lah makan inda awak puasa. Nyo dua ini namanya. Tu sia nang makan tu babaso jo kanyo. Nah, to makala ya anda awak puasa tarwi lah. Sampai lebih komandeh ugang tiba jam 3 lah tahu ugang sa kampung ni motonyo puasa nyo pulang le. Lah sana mana ti itu namanya. Iya jo di singajo na pai bagale. Nyo puasa kami le una isenangan. Nyo dua sinan. Tu awak ada minang ko jo kalau awak makan tu babaso awak ke wan dua. Dan itu makan. Ndak tarwi awak puasa. Itu jo disabu itu laki sanjo tu. Nyo dua sebenarnya dah. Nah, tu namanya sama. Dikecik anak kurang semua. Dikecik anak kurang. Kalau ria ndak, kalau ria dia doa nugang. Lamo tu kalau dia doa nugang tak biye je moco. Nyo semua sunai dia masjid kau. Doa 5 kali banyak kau. Nyo au je 5 kali tu. Nyo kau nyampe Allah Akbar kau mah. Ugang mah kau doa dia cuan ni awal sabut dek mancalia orang kau soro lah ke. Lu kami ayo kau contoh orang. Lu kami. Iyo tu dah takut dah. Baca nak awal lu kami. Tahanan di kami ni dah tentu dah wak. Lu kami lah. Kau je 5 kali tu. Allah mancalia orang sabut saja ni baru bar. Lama. Baca bar sekali tu. Ajo masuk lah jo mangani luar aja dia. Tidur di sebangnya duduk. Aduh melimpah awak keluar kami na awak ni mah. Apa mi cak meh tadi tu. Mi mah sampai keluar toto ke lalu. Mana dia? Jadi ini ria. Kalau ria nampak di urang ne. Kalau semua anda disabui enak ke urang tadanga di urang ne. Iyo ibadah kau kan ditolak. Nyungan ria kau tandu edo jo. Kalau nyo sumbayang sorang, ndak do pakai sunai, capek sangai, yo bana malantun takab Allah batab amalanun lihat. Coko coto ayam, kancang sangai Allah bala basmikum sikum lagi le. Kalau nyo sorang je, pi kalau dape nyo sumbayang rumah orang, dape sumbayang ni masaji bo sunai bapi lah. Subalun luhue dua, sasudah luhue dua. Bahasa alam kau seperti itu. Awak kalau sembahyang kau yo basun naik ni. Salam kau lu basun naik aja oleh alun. Yo bana dia doa nugang sasuju elamo, ruku elamo, ayat panjang, semuanya Bapak Ibu kosong nilainya. Allah panen sembahyang kadang ada hitam ke kan yang bajade akan yang dek sujui engkau. Awak saja tamat SD jo, ambo masuk pondok pesantren tu tamat SD tahun 92. Masuk sekolah 95 96. 85 86, 87 88 89 90 91 92 tamat. Masuk sanawiyah, sekolah sanawiyah di Sanawiyah Tiku, masuk pesantren dari kelas di Manggopo. Sajak tu sampai kini lai tahu je sembahyang ado tinggal si ado lah pasti ado. Tapi ambo jadi heran jo coba konda hitam kan yang mau kena kerek lah more. Ajo hitam dah jo bapak ngada jo tu. Di luar aja dua-duanya. Awak pikir-pikir ba aku orang ku patang ko baru tobat lah hitam je kan yang ada sujud. Awak lah lamo sembahyang ndak mau hitam-hitam kan yang cara rumah hitam mana ya. Ba ada. Oh sajadah yang salah tu. Kau dah dia sosok ni. Biarlah awak dah lo usil dah dia lah mau ditue pak lo dah awak. Nyo sabana salah paham. Kalau min asari sujud tu nak hitam tu pak. Tanda sujud itu wujuhu nadirah ila rabiha nazirah. Wajahnya bercahaya. Itu tanda sujudnya. Bukan hitam. Kalau hitam nak tanda sujud itu loh. Tanda yo kacau udah tadi tu kau kan ada sejadah. Kau kan tantu ada batu. Tu nak tahu tak tu lah.
Lah, ndak hitam kaniang ini di perkaruan doh, ndak panjang janggu ini di pekaji doh, ndak sentiang siawan di persoalan doh. Nan dipersoalkan apakah ibadahnya ini laibar rahasia karena Allah. Ibadah itu dia kodo 3 juga punya kelas. Nang pertama orang beribadah untuk cari pahala. Nang kedua orang beribadah untuk cari sarugo. Nang ketiga untuk cari ridho. 3 perkara ko 2 ditolak aja. Cik ko nak bisa menolong. Kalau ibadah untuk mencari pahala, ibadah yang tidak ikhlas. Bako painau ni umrah ni kecek sutek itu kan takah ko di ungku. Yo do sutek sesekali kau mengaji. Iyo kalau bahasa Arab kan ustad. Pia wak dengan peman ustad tu payahnya be teknya lah. Ambo cok tu tek makan li tek aja kawan. Apalah dia angko tek. Pi ba amaga ana jonyo lo romai na cek kawan. Ko tiba di Jakarta do lah tek makan le tek. Sebenarnya kan ustad tat kan tek cek nyo dek orang peman tu barasia tek kacek sutek tu diungku kalau sumbayang awak di Makkah tu diungku sekali sumbayang di tanah suci di Baitullah sama jo sumbayang 100.000 masjid engko tu diungku pahala cek kalau sumbayang di Masjid Nabawi engko dek makam Rasulullah tu engko kacek sutek tu diungku sama jo sumbayang 10.000 masjid ambo tak ulu tu je sebenarnya. Tapi nan bocah lihat uniko andeko mako amuapai karena mahalo pahalo sumbayang sagatui musaji ndak adih dapet nan subanae de edojo. Iko yang awak harus hati-hati tu sama amu jamaah harisan lu pandan bawa kecewa sumbayang untuk cari pahalo tu upah baso kampung awak imbalan. Kalau kecek buya di mudiak dulu. Kalau di Pakanang tu namanya di mudiak sekolah tu di Ilie namanya tempat ni. Ilie namanya tu ya. Awak ada besok dia itiku kamu mudiak aja namanya awaknya. Kalau sekolah Ilie gitu ya. Kecek buya di Ilie mudiak kau. Kalau ada orang sumbayang puaso bazakai naya aji basadakah mengaju ibadah eko ada orang tu marok pahalo tu kecek buya orang tu namanya indak baadek. Ndak badek ko gak alui baso ko. Kalau adek ko sabanae urang ko indak kurang adek ko kurang aja. Tu na sabanae na. Pide buya halus bahasanya kanang alui baso ndak badek wa ka Tuhan namo itu. Mangalo ka minta upah ka Tuhan. Samu tu nyena sakahe. Aye gadang batang aye gadang. Awak menyubagang di batang aye tu pak. Adi suruh adi tolong wak duga menyebagang dia tak ne wak di pungguang di dukung dakaan wak kasubaliak batang aye tiba di subaliak batang aye ka cewa mau pah dan batang ge teh pungguang jo cewa lipat tui ke tidak li paham ngang kuan miang je li paham je makasih jo aye kadang awak menyubagang di subagangane di ugang patonggo wak de teh bahu ugang tadi di jolong wak laki tiba seliak tang aye tiba seliak tang aye awak tu pakai kira-kira awak elok kau sakit awak kira. Takatulo je Tuhan je. Coba dia contoh je. Kalau awak minta pahala sumbayang, okey, kan ada hadisnya siana sumbayang seorang pahala cek dalam berjamaah pahala 27. Tu tak salah hadis lah. Aku kau bangun kau kape hadis ya ada pahala bangun ndak je tongko. Pahala iyo dapat. Cuma ndak buliah mahalo pahala sumbayang, dek pahala mangko Sumayang nah pahala tu tetap je dapat tu nyong mana janjian Tuhan. Bangko salah marok pahala kau, maka kasalah ndak maharok ridho Allah. Nyong kalau ridho Allah tu Allah bana. Tu bama kau ndak ancak kau, ba kau ndak batu itu mah bantu awak di sebarang orang, tu awak minta lupa ke Sama tu nya sumayang lah telo. Cuba cari lihat do sana. Awak tagak mangko talok tagak siapa magiah kudarai Allah. Awak rukuat siapa rukuan. Allah awak sujud siapa menyujudan. Allah awak ado siapa adoan. Karena jo sia sama na dalam sembahyang tu dendeh tu. Oh yo ka tu kajinya lai panek wa dengang oleh. Iyo kadang-kadang dek mama nyola hinyo lo nan santian nyola haji, nyola umrah, nyola sembahyang, nyola puasa 7 Uang puasa 6 nyo puasa 7 di bu Ala taga so inyo je ga so nan punyo alam ko. Lahinyo lah kala di kaplingnya sarugo lah kamu sarugo je rencana ma bisa sarugo mod itu baju Bali jo Tuhan sajam dalam sarugo habis sekolah
kalau ibadah salah. Bah kamu masuk surga. Kata malaikat, ambo masuk surga dek sembahyang ambo, dek puasa ambo, dek zakat ambo, dek haji umrah ambo. Keluar kerja Allah Taala. Diusir jo sajam je dalam surga, habis kalau ibadah itu kalau itu nanti angonya. Baca dia jengko, maka masuk surga karena rahmat dan kasih sayang la ilaha. Dibaca mampu ikhlas nan paling payah detek duyaku udah jo nusak nak mama apa yo nende. Nan paling payah detek duyaku beramal dengan ikhlas ko paling payah. Ikhlas ko artinya barasiah ndak mau apapun. Ko awak pai bagale ko moga tibo awak bagale ndak tibo yo bana pendek muncung macam dia awak. Basobok di balai pakandangannya, siko balai paling piye pa ko cincin pakandangan. Balai pakandangan nyo sudah bagale kami tanggo gua di balai pakandangan tu bagale kami bang. Tibo di jo bagale awak pai bagale ko mah tibo di bagale nak bai ko mah awak ko yo bana basobok pa jatuh di balai membuang muko tu. Ala dikajar dia je piti 50-an deh. Ni nak talaki awak ko sengene. Emang ngalo nak mau ko dia timo jo. Bagus sanang hati. Tando atau tando bagale ko mau gang dak ikhlas. Nyo mahango ka bagale ko mau gang tu supaya orang bagale lo kumae. Nak do ke ikhlas mo tando indak payo bagale kumae masam muko dah. Makam muko aja. Ini hati-hati. Indak ikhlas ni mampu ikhlas tu bacaro engko. Kalau menurut penelitian pribadi yang bapak mampu ikhlas ku mugahnya. Mampu ikhlas tu ketahuilah bahwa semuanya tu ndak punya awak bawa ikhlas. Contoh, ladiang Pak Emi rumah ambo. Ambo tahu kuah, setiap ambo wae ladiang kau tahu ambo kau punya Pak Emi wah. Bila tibu orang punya kau menjapui, ndak ada baba age de timur aja. Sabu ambo lah menjadi boy kau nyo punya wah. Nyo nak paling baba hayo, nana ndak ikhlas kau punya orang tu lah aso punya awak. Aku dah bayo aja. Kok barato banyak lah nyo punyo gaso saing gue basadaka sampili kalian kaje balapi. Uang kawiri di suko 3 hari itu menukar piti kete dah. Tu kan piti kete je ba. Piti baga piti aja piti 5.000. Jo atu ka jo piti 2.000, jo piti 1.000. Kana tu ka sadaka di suko. Bangko sampili itu natongku. Sabok tagasui nyo na punyo dia. Tapi kalau tahu wajo nan kadi sedekah untuklah rezeki dari Allah wa mimma razaqnahum yun dan sebagian dari rezeki yang didatangkan Allah hendaklah kamu nafkahkan kata Allah. Tahu bahwa rezeki itu dari Allah maka murah dia awak biati awak kemagiannya jo. Kau nambah bahaya nak kana so awak je punyo soe. Kadang tu ratul awak punyo jo bini waktu lah awak punyo soe. Nado ke awak punya bini tu doh. Nandan lagi ni doang cecebe awaknya lah. Bawa lo suka bini dan dia lampuk doang. Halang dan. Kadang bini awak tu ni dah pakai Facebook dah juga. Tu bahasa bawa mantan terindah ada kan. Dia minta nomor WA lah. Awak kalau pau bakowa, anyo bawa WA dong mah. Anyo chat dia lah. Bakowa dah lah udah anyo mulai. Halo, assalamualaikum. Di mana bang? Awang ka pulang mak bos apa? Abang tunggu je di simpang neraka deh. Kau ada simpang neraka nama di mana? Kampung awak kau memang ajaib ada simpang neraka di buat nama. Pakai nama mah baik simpang neraka. Alah sabuk itu simpang neraka nama bala. Bajo. Iyo ba anda ada jo sapayah tu. Ajo lah galak aja tadi. Ajo lah kosong dah jo iye nana sabala jo lo. Inggo inge tu sana ambo apa-apa ro mo hormati yo, mambo ikhlas ko dasar penting lo. Ba ama ko bisa wa ikhlas ko. Cara ketahuilah segala nawak buat itu adalah pertolongan Allah. Talok sembayang deh Allah. Bisa wa haji ko, umrah 26 juta, haji 40 juta ko. Bisa wa naik haji. Kenapa? Karena rezeki dari Allah. Ba mengecian awak punya reja. Ba mengecian awak ni haji, ba mengecian awak semuanya dari Allah. Ndak bisa cie jo dibuat dah kalau ndak dengan la ilaha. Ulang balik la ilaha. Baru tenang jiwa jo, kama jo payah diteruya ko pi jo Tuhan. Dialah jadi orang bangsa ia diteruya ko. Tapi lai sama jo Allah. Pi kalau jadi orang kayo, mato ndak mau lalu ndak sare jo amu ndak jangan gitu dah. Penyakit yang paling bagai dia teriak aku kan penyakit lalu matu nak mau lalu tu. Yang mau lalu matu nanti gua lagi pergi ke doktor. Unku doktor, dek aku nak mau apa? Itulah lalu mau lagi matu nak mau lalu. Oh, ku doktor lah tak bayang sekali nak ada
Nang kada ge ektasi dia ada pam tu dia ektasi tu jo. D2 pel kuning nang serang ikan tu jo. D2 tu sana kena putih apa le. Dia ada pam nang pelangan dah. Dia ge ke waktu juga 5. Makan cik sagi mak boleh apa kau pak mana pernah awak tahu kan? Iya pernah pak. Mato ndak mualalo tu penyakit in tu masuk sesuatu insomnia, masuk sesuatu ke hati. UBE sabanai afdalu zikri fa'lam anahu la ilaha. Tuhan mengatakan Al-Quran mah, ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Ingatlah dengan mengenal Allah, dengan menyebut nama Allah, hati akan tenang dan doa akan lapang. Bagaimana kau bisa mato ndak mualalo engkau? Ada masalah yang tidak terpecahkan di hati awak, di kepala awak kau jawab. Maka baputa aja kepala terima. Nyo kalau mato lah ndak lalu cukup 3 malam, gulo naik. Kau jadi dia kau. Salego makan ndak amua, asam lambung naik. Asam lambung kau juga pangan lah pikir terus ya asam lambung naik. Makan amua naik. Bawa kau masaki diimpun dapat penyakit tukak lambung. Nyo dapat tukak lambung masalah kau masalah subhanana hati ndak tenang. Asa bo hati ndak tenang kurang zikir kepada Allah. Kadang nani bo mencari orang itu dia ko langsung bayang ndak jom tekan Tuhan dek dah. Langsung bayang. Salli fardhan subuh rakatain ini adalah Allahu Akbar. Sedang sembahyang tu lah apa kena? Ya kena berdua ya kena stain kok tibolo corona aku balik ndak kau kegin jo nak kau dohi. Corona lampir tibolo tanggal 20 nya kabai. Awak yo ba agak ne dia awak dek buat masyarakat nan taek ke pemerintahnya. Awak tahu apa tunjuk pemerintah tu lebih tahu pada awak tu awak yo doanya pakai masker jadi ndak boleh bagale ala bakal jaga-jaga magale lagi tanggal 20 patangko joko ni kan ai punya kabar dulu terang ada mau corona kau nak dobe tu cegak je bupatinya kau mati dah ni. Yo kalau nak dobe tu mati Pak Kuni. Haji Ali Mukhni bupati Padang Breman kan dapat corona punya kabar. Tapi nak cegak dia untuk berarti kan cekik biasa itu nyala pada ya lah lain. So sakit ubela le mangau dia panjang mo dia ko naik dah la bansai awak saja awak nai bona ko Jokowi la kukui nampak mo. Tahan dipikir. Yo jo. Sabanya ko presiden mo yo gai bo mo Jokowi. De ala gai ko kuui nak ini. Yo wana mo calian tapi kuui na ngkiang par ode kanya. Sia ko presiden ni. Calian presiden awak Soeharto, Gapua. Soekarno, Gapua. SBY, Gapua. Megawati, Gapua. Gus Dur Gapua. Jokowi Jokowi. Ana memikir awak tahan dipikir deh kayak kau lah. Pikir dia lah kenal dah awak. Tentu Gapua je sudah. Lah, ulama dia Bapak Ibu yang menghormati. Sedang sembahyang jo ndak bisa takana Tuhan deh Pak. Balo kira-kira kalau orang ndak sembahyang deh. Awak lah bestungkiang kau sembahyang siang malam, siang sunat, siang Jumat, siang duha, siang tahajud. Dalam sembahyang tu je ndak bisa Tuhan takana deh jo. Dalam sembahyang je. Ndak bisa Tuhan tekan ada apa lagi kalau ndak satu na sembahyang. Kini dulu kaji kan tinggi na bro tu jelek sembahyang jongku tu alun kaji dia tahu. Tu bane si koak. Macam ci anu mu ya. Malanguhnya jauh kau nan Tuhan lah ada. Mangana mo itu jauh sembahyang makripai mangana nya. Tadi malu guru dapat dek pajak katulah tu lah. Awalan 18 tahun mengaji suruh sebegini lu nado sebok buya menyuguhan sembayang mangana tu sekali lah dah. Nado sebok guru ampe pondok pesantren bebo. Pesantren daru pertama ambo pondok pesantren Dinul Ma'ruf 3 tahun. Sudah pesantren Darul Ikhlas 4 tahun. Sudah tu pesantren Syekh Burhanuddin Al Muhajirin Kampung Kandang 3 tahun. Sudah tu di Siko di Pakandangan ko aja buya sampai kini. Lo doa sobor mau saja di buya sampai lo justru li gini kau tu macam lu nado sekali Allah dia jane sumbayang tu tak perlu kuat tagak doh sumbayang tu mangana aja lo doh. Api bakon di uang kabanyakan tu basuo kaji tu deh wah ya lo ada di mama ngaji kolah mak di mama ngaji tu kalau ada mak tu kaji tu nah lain ada dah yo mangana aja nya tak perlu lo kuat tagak doh kalau tak balik mana kaji doh lah tak balik edong mana kau mah tak ada penanggung jawab ada akhirat nanti kalau lah jadi Tuhan itu benda itu tu dosa zindiak Bapak Ibu yang hormati. Dulu pertemuan dulu lah pernah bahas itu masalah dosa tubuh, dosa nyawa, dosa hati, dosa sirati para bani lah sudah kaji dulu deh Pak. Lah kini kajian kau menyiapkan diri untuk mati. Kalau dicaliak nanti po kini kau memang ugang nalah kamati je kau nyeko. Jatuh singgol aja jauh. Awak samonya jauh kuna kamati lo nyawa samo kita matinya.
Cuma kau ndak dulu lah jo ambo kudian. Kau ndak ambo kudian jo dulu sebagang lah beko. Nggak betul nomor 2 lah pada main lah. Sinane tipunya Pak. Kau ndak ajo dulu ambo kudian, kau ndak ambo kudian ajo dulu pilih lah. Pilihan mau itu samunya nih. Ini Bapak Ibu dibahas kenapa banyak masyarakat Muslim yang sholat, yang isi sholat tu mengana Allah kece Tuhan, ya ayyuhallazina amanu aqimis shalah li zikri. Hai orang beriman, dirikan sembahyang untuk mengingat Allah. Tapi fakta dan kenyataan di lapangan banyak dosana na sumbayang tapi Allah tak takana dia. Masalah itu masalah cieknya jo. Kalau nan dikana ko tentu dewa nih, baru bisa dikana. Di paman ko dosana awak banyak sumbayang tidak kusuk, banyak sumbayang tidak bisa mengana Allah bahasa doa itu engkau. Karena nan dikana itu ndak tentu dia. Kadang ada mengecewakan Tuhan tu kini detelangi. Kau nak payah awak dia. Ma Tuhan tu ni, Tuhan dia terengi je. Aduh lo ya dia, punya tak paham dia tu lah. Summa stawa alal arsi. Tuhan itu istiwa dia terengi. Oh, dia terengi, mangai itu dua ya dia terengi. Tuhan tu jadi ada ngaluk pandan dia. Oh lah semaya, kau dan turun lah, tu kata je. Mungkin dia terengi Tuhan. Maka tak bisa. Kenapa? Karena Tuhan tak tentu dia, tu maka tak bisa mengenai. Nah tentu dia namo Tuhan. Siapa Tuhan awak? Allah. Tu namo Tuhan. Tu nak Tuhan. Tu namo Jo siapa mengaji kau malam? Jo Muhammad Arif tuangku Bandar Sati. Nah, tu ngaji kau malam. Tu namo itu. Tak bisa ke mengaji jo namo itu jo. Mengaji jo zat ekwa. Ugang ekwa. Namo aja di pancangan kau gak sebulan tak bisa ngajinya loh. Agak tu loh. Siapa Tuhan awak? Allah. Siapa disambah? Allah. Itu namo Tuhan. Bukan Tuhan, cuma namoe. Kalau disuruh nama itu Pak, ismu zat namanya, namo zat Allah. Itu maka nak muah takana dalam sembahyang nak sabuk namonya itu rohnya. Nak percaya mau tunjukan ke Pak? Mau tunjukan ke Pak namo amma ambo namo tunjukan ke Pak. Cuba kana be ko Pak. Amma ambo namo Bapak Ibu ambo asibuyung jong taimbau anak nang Palenggadang kelahiran 1 September 1978. Kau ambo anak paling kadang. Kalau dua anak awak sekarang ambo berarti sekarang ke tu makmu tu. Ke tek tu lah. Ke tek nama jadi bab hitam kau lah. Ada anak tek sekarang ambo paling kadang tek. Li nampak je ambo dek kau linda. Awak gak gagu je dengan perusi kau. Kadang nyolah lalu je ngaji. Li nampak je ambo dek boleh. Lai barang ambo nampak dek ciek dua. Lai ciek je lai. Mungkin angke tek kau lah makmu ke duit. Mungkin gak anak tek tak beda je ambo mu. Barang anak tek paling kadang ambo 25. Ndak muai do muai anak ada tanya mana. Anak ai 55 muai. Masuk kadang anak tak tahu. Lo cek kau nyur tanya kan. Oh, tojo bagi cuar dan tagang apa dah jawab. Anak dulu lah ye pada awak. Aja santiang lah je. Yo ambo angke ambo tunjuan kini namu amakmu. Awak kini mau uji. Kalau namu je tentu dewa bisakah dewa mengenai uji. Namu Tuhan awak sia aja deh terus kau tanya sia namu Tuhan awak. Allah aja awak salah ni kau. Pipa kau tak bisa dia mengenai Allah tu kau. Karena itu hanya kenal dia namu baru luntuhan tentu deh. Coba uji namu amakmu kanimar. Arwah nak menang awak namu amakmu kanimar. Lah tentu ada nama saya nama simar je nama sana kau simar. Cuba kana dewa amak mo tu bisa. Lalu engke matua mengenai. Namu tak kana ada jo. Mangira jo he kana mah. Siang je dia kalau. Dewa siang lo deh pula. Lah ba amak kau tak bisa mengenai jo. Jawapannya nan tentu dewa namu je baru nyengku. Tu kau tak bisa mengenai amak tu di kami. Tak kata cuba doang ke Tuhan. Siapa mau Tuhan awak? Allah. Cuba kan aku bisa. Ndak lu bisa dongku. Mungkin sebagian kita ndak sadar dewa. Sebagian kita mungkin yang kenal dewa. Namo je Tuhan tu baru. Tu maka ndak bisa mengenai. Berapa hebatnya Islam lepas itu. Di kalau namo Tuhan je tentu dewa jo ndak bisa mengenai. Siapa namo siapa nu? Ndak bisa ke sebut dewa tu. Pitan tu dewa orang. Kau namo kau orang jalan. Agar tu jo Allah Taala tu. Tu maka dalam kajian kita di padang pariaman khususnya terkait sataria bakaji kalau kasumbayang tu supaya takana Allah sianan disambah. Sianan menyambah di mata gak menyambah.
Apo nandi pasambahan dan apo isi limo kaji sambah menyembah kau. Nang pertama siar menyembah. Nang kedua siar disambah. Nang ketiga di mata sampai menyembah. Nang kampe apo nandi pasambahan. Nang kalimo apo isi keputusannya baabana ugang menyembah dan disambah mau itu kalau orang jiko. Awalnya disambah ada wala dan turun ko dan menyembah lalu dan turun mangane awalnya semayang wa Allah. Kau nan butuh buruh namanya papa. Kau nan babahayo jadi kwa. Karena apa kau nanti waktu saganta dagang kapulang sanggup taburi maliang Allah ndak tentu magese tapi kain kamati jo. Languh banyak nampak demo tu. Lah kamati buri moyongku tolongku. Kali pangane ungku de ko. Lah jahia. Tercakia untuk ungku takui lah mencari dia gaya. Ni bisian dewa la ilaha illallah. La ilaha baca mak la ilaha illallah. Aga je. Mbaki cuy ango Tu aga je mo nawa aku rojo be ko mati je ko nye mo pai lo tu. Kiro nak lamo tu yo mati mu cuy cepet mati. Ko ndak tu takui lo ga mo ru he jo malang-malang nye. Barang dia bakal kecil-kecil tengok kalau bahasa orang siko itu ummah nampak jalan tak tentu. Waktu matilah tiba tapi cara mati tak pandai tu mangko dia awak bagaja. Mati ko bapa gajan jo. Kalau dapat mati ko babiasuan. Kace ali tasawuf mutu anfusakum qabla antamutu. Matikan dirimu sabalun mau kasih ada jodoh pulangan punyugang sebelum diminta ma punyo Tuhan sarolah hayai alemu kudarai iradai samia basir Tuhan kalau kecil ulaan Tuhan punyo sarolah tu buah kau Tuhan punyo kau bakuli badagiang bauge batulang bahati bajantuang bagabu bawa penguang Tuhan punyo sarolah kalau yo namana punyo awak ajo punyo jojo ado punyo jo. Yo tu. Dan itu juga luan, betul tele tu. Tu siang lo rejo tu. Awak lagi si kue kung kuat tu lain lo rejo makasih tu. Nah, ado jauh dia belum. Ndak itu punya jual. Babi pun katakan tuak bos mereka. Lita lo mengaji lagi jam 10 ah. Sabar lela mau nana jodoh. Nyonya tak sajam ni 9 10 sedang belum somat mana hebatnya sajam ngajinya kau awak 2 jam. Lama dia di Salasen. Bajo. Terakhir ba ako. Kamati jo lai. Wahai, yo dapat kaji tadi deh. Yo kau yo kamati jo dia lah mula bian sana ko. Yo tak kena kaji tadi awak kamati je. Jalan capek na jo nak jo ngene-ngene pak ambo capek na mati. Nah, Bapak Ibu yang hormati. Jadi persoalannya kini Bapak Ibu adalah ba'a cara bisa mengenal Allah. Ba'a cara wak bisa tenang mati. Kaji tenang pertama dari kawajiwa pertama dari ismasi tafaina kama yitun. Ingatlah di maju hidup kamu akan pasti mati. Maka kita harus menyiapkan diri sebelum mati. Ba'a cara engkau pulangan hayai alimutu hidui anyan karajiah kano hidui anyan sabita kano hayat Allah. Hidui karajiah kau tu buah. Idui tubuh de idui nyawa de ayat Allah. Cecali ane idui tubuh de idui nyawa de idui Allah. Tubuh de idui nyawa de idui apa Allah dan idui. Atau berdua aja Tuhan idui. Bahan sebenarnya. Kalau berdua tu tinju aja Tuhan tu sudah ada lai. Awak idui loh. Balai. Ndak baik-baik bu. Awak idui longko dihiduikan sebentar. Mananya idui awak paling 70 tu lah gede. Lah seteru 80-an tak tentu tu lidah orang ni 90-an lah satu lantang satu payah mencari lebuk pandan kau ngomong satu ado payah 60 apa wala putih tu sungguh betul aku 70 tu sampai ke janggu putih lah 80 tu nak do terelo lah seteru lah do lah mau undang ada begitu nak jamu undang coba apalah tua leko dia wantan lah oto tak kata lah oto umah onda lah nak macam ni tu jangan bak membawa oto je leh mati kau je lah macam cebe kemana bak kau balai pengadaan mentan jauh tu je betul awak tu je tu ni nak lama ni tu dia kan kau sabanta le barang ke le kau kerja lah bagak ni jual sampai 50 lah bagak mau jual 50 aja kerja dapat je jauh wai lah bagak mu aja
50 tak nau mojo satu tinggal 50 ahli mojonya. Neno purna satu mojo. Anak baga talo ada jobo. Anak lah baga jo. Duonya. Sagagah kau jo duo nak je. Ambola 6. Enam nak baca. Banyaknya. Coba tanang-tanang je mulai 50 dua ka dua. Astagfirullah, mau jawab gagahnya. Kalau lah 50 mu jo atanan satu mu itu tinggal 50 tahunnya. Cukup tetong kata bulan dulu lihat. 50 tahun tu dah lama ke dah. Tahun sampai 49 tahun bagaimana jo tinggal itu? Di tanah ada jo kecek boh. Lah bingung je mana nganu umur dah dibatih dah wak tu. Umur jo 50 ale. Tahun sampai 49 tahun bagaimana tinggal. Tahun, bulan sabale bulan bagaimana tinggal itu. Sabulan, minggu nggo 3 minggu bagaimana tinggal. Seminggu, hari, 6 hari bagaimana tinggal. Sehari semalam, jam 23 jam bagaimana tinggal. Sajam ni 59 minit bagaimana tinggal. Tu macam meh je mau meh tong contoh je nak warna ke dah. Samine tiak 59 dah tiak bagaimana tinggal. Sadda tiak ka paidun sana ambo sallallahu sadda tiak ka pulang Allah nak tentu ibadah tidak ada dosa banyak neraka tantangane tu mang kowe urang mati jan mati lo wak nang ada lo urang mati lo we nang urang mati lo lah bau mulu bisa ji bebenan lo je oh lah pulang tu lah ajo sabaruden mati bangalah ajo tu kasugonda pernah sembayang indah ajan puasa ndak ado mati di buwe belum. Kau mati tu kan dapat dia awak iko pasal masalah. Dek ndak dapat dia awak tu mengko wasian. Dek kan ndak bisa tu awak menantuannya juga. Tu mengko wasiannya gini. Kalau bisa awak nantuan mati awak sekian tahun bisa. Kau ndak bisa. Sabanai kau. Lai bisa dek tuan magiah tahu awak bila mati bisa. Tapi bantu awak kau ndak talok menengah kabar tu je. Lai para rasul kadang dia tahu dek tuan jo kabati. Para ulama dak itu kan kadang dak tando de tuan. Awak lain ada ge tando samonya, tapi awak ndak tahu maksud tando mati. Bukan Tuhan ndak Muhammad ge tahu awak bila mati, ndak talok bode bantu awak kok dia ge tahu tuan lagi mati awak ndak talok luar dah. Paniang lawak dia nya. Maka tidak mau dia udah mati sebenarnya. Nah, kini dia jamai wa. Ama talok ndak mai ada sana kan iya sana jalan ini sebenarnya tiga gilanya dia. Bukan Tuhan ndak Muhammad dia tahu cuma bode kalau bode awak lun patui ndak talok de awak dah mana mau kabawa mati kalau bantu awak kalau itu maka suira sebenarnya Tuhan tu tahu dia tahu pandai tu maka tahu bisa pi mana dia tahu Tuhan bantu awak kalau lun talok ilmu murid terwalai. Nah, jadi kini kaji yang pertama isma sita fa innaka mayyitun, siapkan diri kapan saja kita harus siap mati. Ana disiapkan engkau. Yang pertama amal saleh, yang kedua pulangkan diri sebelum pulang, artinya mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan diri sebelum mati. Selesai kaji C. Yang kedua le, kaji 3. Oh, lampi habis. Awal lamu na surah dan C tadi hari lah jam 10 aja. Tu jam lambek lo kira Pak Ibu. Nyo jam dapat tu jam bogo Pak Ibu. Dia lah kok baga-baga jaman nan jale kini kok kaji kok selesai kaci ene katigo-tigo ne. Nang kedua lai. Wah, bib masita. Ini gak hebat Bapak Ibu. Cintailah sesuatu. Apapun yang kamu cintai silahkan. Kata Rasulullah, tapi ketahuilah fa innaka mufarriquhu, kamu akan dipisahkan Allah dengan yang kamu cintai. Nampal yang wak cintai itu dia kau jo angok wak. Nampal yang wak sayang itu. Tapi ketahuilah yang paling kamu cintai itu nyawamu, angokmu itu akan keluar darimu. Ngok wak tak? Angok istri wak. Atau mana pon lembek nak pulang aja. Awak mengajinya mana pon video call aja kawan ya belum jadi ya. Awak dia. Disedangkan angok wak je, li kau pisah jawa. Apalagi ada tua aja. Umah wak, istri wak, anak wak. Istri itu 2 perkara ni konda inyo meninggal wak, konda awak meninggal. Jalan hewa sok pesah pasti tu. Nang kasamo mati ke wak je bini ko sari nanti kau melantak tidak aja. Di konciang bini awak jo ndak tu lantak jo to puso mati kedua ya.
Oh, malah pakai yo itu. Mana yo ada jawab pula. Kalau ndak bini wak tu maninggan dulu pada wak kau ndak wak. Ndak cagai. Kau ndak apa jatuh ini lagi ni ugang. Bago lagi bini senu kata juru di den aja. Ugang ini cadia gara-gara HP ugang produksi kau ndak boleh ada HP ni ada jawab. Dia lah awak aja bapak nyo ndak usah. Tapi kalau ugang laki-laki bapak ibu bapak bini 2 3 tu biasa tu nya tu. Tu lah je boleh bagi kau ni dua dah. Cadia ungku je tu je. Ndak marah tu lo peraturan dari Tuhan. Kalau kau produksi kau laki buliah lo banyak pi ganti-gantian buliah. Kini kau laki wa si Anu, si Joko. Lah pandai si Joko gak 5 tahun. Alah tu jo pesah lo alai wan nak laki jo kan celai. Buliah nya. Tu bini lo si Jaka ni alai, ki alai. Si Joko 5 tahun, si Jaka 5 tahun. Dan sekali pakai dah buliah lah. Sekali pakai lah laki jam 9 cek tu laki jam 11 cek dah buliah. Nu ada tele nan paniang beko kok bagana si yaya hari tu dua. Nyo satu je satu Allah ko nyeng kuang. Nana ya si resiko si ya ko ni na tahu den no. Laki dan jalai batigo ta sia-sia nana ya kasado aja lah. Kapaya ole. Pi kalau gampa laki-laki bau mah batigo balim bagampe. Tantu tu nya wa ayah sado. Sekali bagana nak kampe ampe wa ayahnya. Pi kalau gampa dosi babe laki tigo sia ka dipilih ayah nak. Tu mengko ba jaga-jaga lo tu. Sudah baca gai 3 bulan 10 hari lo dulu mau kau boleh balaki je lah. Kalau kami nak baca gai kini beko jangan suami kau dia lah. Wah, ajo tu kan lah ajo tu ya. Tu yo tu kau dia kata tujuh dah. Ungku kau kalau mak laki-laki jadi baca mana? Nah itu aturan Tuhan begitu. Kalau wak mampu kalau kini wak laki-laki di Minangkabau wak terkabek. Lah mampu awak lah dibuat rumah kuliah anak kontrak rumah masih manimo gaji pensiun manimo nan bini wak kon dak jual muah mai sina wak bini cek lira inyo lah tuo kali pangan itu apa ada jaga sarugo ada jaga indah sergo deh alaka indahnya ini iya tu yo tu jaga tu kalau nanda masuk sarugo iya. Unain dua ko kalau ingin masuk surga dulu ayo mode itu lah tuo laki kok mode itu baannya jo umah kontraan masih manimo pensiun udah mau 9 juta sebulan masih manimo nampak dewa pasaman sawit sampai etar mau manimo jo 20 juta seminggu kok itu baannya dah si desi itu laki kan mati dah anak cie bau kok nikah udah jo nyoba Lun tantu lo laki waktu nak kamu ni tu dah. Bama. Kok mana tu orang selego dia? Namulah tuanya. Lun tantu lo nak kamu awak ni tu mak. Di Indonesia nak mau yang hormati kalau sabananya tujuannya bukan itu. Bukan menyuruh berpoligami ndak. Cuma tujuannya Bapak Ibu ambo ingin mengecek bahwa sagalona lah wak miliki pasti kan dipisah Tuhan Jawa. Itu isi kajinya. Kalau lain sadar awak masuk sagalona wak punya tu kaba pisah Jawa, tiba wak ketu pisah ndak bagi esere Jawa. Tu cara wejo. Tapi kalau awak ndak tahu doh, ndak disadari bahwa semuanya itu akan berpisah Jawa doh, ndak sadar awak masuk kaba pisah Jawa doh. Tiba wak ketu perpisahan, awak lenong kapiri deh Jawa. Ibu wak deh Jawa. Kadang kuhui wak deh. Iyo nampak ada mau kadang doi nendo atau meninggal suami tak bawa semangat layu je. Dek au ni ko malang awak tongko dak dulu apa tongko. Iyo dek udah lah hibur lah mau baca lihat kan awak jebe. Jadi hatu nak lama mati lah selesai. Tak bawa bana. Asa bawa tongko ndak takana kaji bahwa Allah lah mengecean, Rasulullah lah menyampaikan, ulama lah menyampaikan kaji bahwa semua yang ada di awak pasti akan berpisah jawab. Pi awak lupa. Iko masalah aja. Adik awak lupa atau gono ada tabligh, ada kajian, ada wirid, ada wirid mingguan, sejuta dikai segala macam. Karena gono itu untuk mengendi kita kadiri kita supaya kok tibo nama nanam tu beko menjapui di sana, kok tibo nama punya tu beko menjapui, nama nanam kok tibo membuat, awaklah tahu bahwa semuanya akan dipulangkan kepada la ilaha illallah. La dua, nang terakhir wa'mal masita fa innaka majaziyun bihi. Beramallah, makasih bahasa wae, berbuatlah apa jo wak buat itu ke buatlah bebas.
Tapi ingat-ingat, semua yang kamu buat itu pasti akan kamu caliak nanti di akhirat balik. Nyo simpel je kau nyejo. Kalau elok awak buat, elok awak timo. Kata ini. Kalau buat awak buat awak timo. Ndak panjang-panjang gaji tu lah. Awak ingin menimo yang baik-baik nanti tunggu ya. Buatlah nak elok-elok nanti ya kau. Awak ingin menimo nak buat-buat tunggu yo. Buat nak buat-buat nanti ya kau. Yo pasti menimo nantinya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin sarai yarahu. Kece Tuhan, barang siapa yang berbuat kebaikan sehalus biji bayam, sakadang sawi, akan nyo caliak nanti balasannya di akhirat. Sebaliknya, barang siapa yang membuat kejahatan sakadang biji bayam jual tu sana, halus jual dan buat tu dibuatnya. Tapi nyo akan menerima balik nanti di akhirat. Oleh sebab karena itu, hati-hati ibu jonang kadi sabui. Urang ni indua kodos suwe talatak di muncuang. Hati-hati dua papa sama jambul sekali nang kadi calia. Nyo urang laki-laki doso di mato talatak. Kalau urang dua di muncuang, bau pulang je bagalek pai bagalek oni tadi pakanalai li baale la ilaha di kau. Ndak adona nanye pakana siri kau. Loba kantang coba dak tigo tu je bunci deh kau itu. Ndak adona nanye pakana siri kau baca je tu. Ale nada ampulai baale la ilaha ampulai itu dah masalah deh kau sabana hitam batu lande. Doso je tu nya sadoe calia kami laki-laki rumah agama dak dono di gunjang mi jalan. Lihat dong laki-laki bergunjang terang alete. 5 tu mota tu. Mota ada arah. Kalau bagunjang pada soda, kalau mota ndak. Macam tu awak pai babu kasih gini mau. Babu tu babi banyak mati awak begini bakaja segala macam anjing luko. Kopi sanga. Minum kopi di otan awak sakalon tak jadi babu ndak bersaudara. Awak mau tan anjing luko babi mati sekian memunwa munca anu mampakudu ndara gitu dah. Ndak ada tu matan, ndak ada bersalah. Sabon ndak ada mencidarokan membuat anu gang. Kalau anda kan mencecek gulai orang. Iya, mau ndak ada nanya rumah orang tu social ada. Coba dak kantang bunci cici tunya, aminan tu la ilaha di kau. Di lu kampung ni masa saya gak baca baca tu nya. Baku itu dari timur pakai wang hilang ni kau duk buah tu. Lah masak gonjang. Bikin arago pernah deh. Mbak Mak. Jadi bikin arago. Oh tu para ndak tinggal dah cali Kira dia cali orang tu sigau tu la ilaha. Masak. Li tahu kau ndak baca bahasa yo di kau tu. Ndak apa. Harga lah tu. Ndak apa balik tu baca ter. Besok dia kau tu nak sudah balik tu kuit dengan soal tu lain. Aduh ni nyoba itu di sewa itu nyoba satu kali. Yo. Den tahu na den. Astaghfirullahalazim. Innallaha ghafurur. Sadarilah dosa nakmu. Ande-ande apa-apa ajo-ajo. Idui indah akan lamo de teduyako. Di duniako perjuangan dan perperangan dah. Ndak ada yang gratis de teduya. Idui de teduyako membayar. Ndak ada orang kok awak gratis. Ndak bayar. Bayaran aku amal. 5 kali saya semalam tando awak ugang. Bo pernah ngaji Pak Ibu? Buka di YouTube Muhammad Arif TBS. Iko besok keluar di YouTube TBS Bapak Ibu. Muhammad Arif TBS. Ambo pernah mengkaji perbedaan ugang join dak ugang. Beda awak jona lain. Jawi itu nu sana dijadikan Tuhan sama Jawa api yang ingin tanah lo. Bakuli lo, badaging lo, bauge lo, batulang lo, bati semua Jawa ni. Cuma beda awak dapat tugas menyembah Allah. Nyunda itu katanya. Dia kalau ingin awak beda aja Jawi semayang. Tu kaji. Ajo jangan kalah ajo. Kau gak kaget kau. Kau sagan tak pulang kau pak. Sagan tak dengan kau pulang. Sanggup itu bermaliang. Apa perbedaan awak ajo? Yo di sembayang aja pak. Tanduk. Tanduk awak. Yo mau kau dah. Kau gak kaget mah. Sabut Tuhan mengecek dalam Quran. Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adal. Urang ko labiah parah samo je binatang bakal labiah parah pada binatang kecek Tuhan.
Bawa lebih parah tunggu. Awak dah gituan aka disuruh tuan sembahyang ndak mu awak dah. Binatang dah dia gituan utak aka mau dia awak dah. Itu mengko labiah lo parah awak perlu nyolai. Iyo makan yo ini dua je kan dia. Mak di sini muncul nete muncul di bawah lah dia. Dua tu je pak karola nepek makan lah kanyang baganak balaki lah dia. Kalau awak kalau gatu lonyo makan baganak makan balaki. Tu je kan ajonya. Alah semua je waktu tu. Mau dah tahu nanti itu lah yang boleh mau sampaian, ndambo nyampe sana suruh tuangku mau nyampe je tu. Cuma mau nyampe ni bunyi kageh cuma awak li galak manangane. Kalau nak galak awak mau nyampe ni apa? Beko ambo lo kan diusia kan sekolah ngaji tuangku panek dan tuangku dan tempat tuangku je. Sudah ni tu Pak Imi malu lah mau undang ambo lah kan di tempat tuangku dugang je. Ndak pernah terjadi Pak Ibu. Cuma ambo sarankan kepada sana acok-acok lah mengana diri atau kaji lah. Acok-acok lah menyadari diri. Saya lihat di iwa kau bantu patang kau mudo gancak mata kinilah tua awak dah. Patang kau awak bujang kinilah bagi anak piui awak lah cucu ke awak mendeh. Berarti lah tua awak tu mah. Kalau orang masuk kampung boleh tiku tu lah baun tanah awak nama mah. Lah baun tanah pagunjang le. Nani bona awak dia dah lah tua. Amu ajo ndak bakal sapuan jo cucu le. Mana bakal sapuan yang jo dan tunya. Mangane kau nyapa we? Patoko dia di kajone dia bikin tu. Inyo sakit. Sakit minta ubek ke malalaknya tu nah. Dilihat dia kan jadi limo kape kau batampuan jual ye. Tu dilayang tu balenong jo. Ambo nama layang balenong tu betul. Ada pinggan di dia ye. Dia limo kape bis minta popon di baco dia berjalan tu orang. Manggil yang wah. Baanya jo. Iyo di kanenu gang kau mana mau kau contoh sekarang. Tahu je ya. Siau gang iyo bakal cek dah tadi nak jauh nak lenggang ni katia. Tu udah senak sudah tu ya. Kalau nak jauh lenggang katia tu gang awak-awak ada macamnya dah. Nak jauh lah lenggang katia kalau. Oh, li siau gang katia mah. Orang ada sebuah no cuma ciciri je tu jual ni. Apa ciciri kunyang tinggi gang kau mah. Anak kunyang tinggi tu bagi minan tua seorang rumahnya. Ndak bakal lenggang pulang tu. Assalamualaikum kau salam bagindo. Tu mak mai lah bagindo. Kabama. Takkan ada awak bako awak na bagindo karajawan. Tu mah enggak boleh minan tua tu. Dia amak kan amak dia karajawan tua je. Cala bini dia le mata kencak je. Lah baca kak baru sana gara-gara Syria musaki itu beda mendanyu di ampu kaki membaleh ke ujung lidah menggari di bawah pusat kece menggari di bawah pusat kau nama lah pai kain kamai ka dukun lah Syria dia dua di dukun tu baru sana mana builo sameh ubek tu bameh mau be bagai tahu nama ayam gadang hitam lu si kue lah bagadang dukun tu mangolo ayam ame dapat sameh nana waca kak sana Syria Bapak Ibu akan-akanalah diri bahwa awak akan berpulang ke rahmatullah bila jo waktu saran jelah ke Tuhan. Cuma pasan kami, pasan para ungku-ungku, siapkan diri sebelum mati. Dan beko do sana terapel lah tibo awak lu mandilai. Tinente terapel bangke le jo pekan baru. Kiro tunggu lo per. Kutang awak dia coba dak tu sang kue mamanje coba dak lah dulu. Nah, tu ndak siap kan mati namanya. Kalau kan siap kau bilo je jadinya. Bilo jo tibo waktu bilo jo tibo iza jaa ajaluhum la yastakdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Bilo tibo waktu mati sadatiak kita dah bisa minta capek dah. Sadatiak dah bisa lo minta lambe. Jadi banyak kau kapan saja kita harus siap. Ndak siang ndak malam ndak bisu ndak beko. Bilo je awak harus menyiapkan diri untuk mati. Yang pertama amal salih. Nan kedua tongko biasakan mematikan diri sebelum mati. Mati dia bagi dua. Nan pertama mati suri, nan kedua mati hakiki. Kalau mati suri masuk kubue. Seperti inyak patangwa buya lu buat pandan. Kan meninggal buya awak tak kena. Tu mati suri nama tu. Kalau mati hakiki dah lah tu nama. Mati hakiki nyo de tedu ya jonyo kabalai jonyo kapasa jonyo ingki komejo. Pipa do hakiki inyo ndak ado le do. Nan ado hanyo la ilaha. Kalau mati suri baibo ndak bagajana katibonya. Tapi kalau mati hakiki, kalau ndak di paguruan ndak mual. Nan mati hakiki itu nan dikatakan mutu anfusakum qabla antamutu. Matikan diri sabalun mati. Lah itu kaji kita 3 kini bawa pulang baibo. Nan pertama siapkan diri sebelum mati. Nan kado tahu
Ketahuilah bahwa selalu milik kita akan berpisah. Nang katiga apo juanan wa awai pasti akan wa caliak baleh nanti di akhirat. Mudah-mudahan nusana ambo bermanfaat bagi kita bersama dan segala ibadah diterima oleh Allah Taala dan segala dosa diampuni oleh Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Talantuang kana ya tasingun katurun ambo sana kamana kanuan disiko minta maaf lahir dan batin. Sabalo minta maaf ambo lah memaafkan kita sadonya. Mari kita bersama liba ka maahan wa sadoa itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.